Kata sampai dan nanti lasanang sambil-sambil menunggu nasi lah mulai cerita kadisabui. Odang akan bana melari dusana ambo calik tadi sepintai lalu. Osamode alang katabang malayo kalam rumah ambo jurus apa itu namanya. Odang adiknya melasa bananya kok itu jurus nan ditanya kalau di Cina banamokan gingkang tu mana mo jurusnya. Oh kalau baso kita Minang meringankan tubuh bantu alang. Itu bana mala kadibilang manangala kato mala na coy itu kini coy ko mala sabananya odang adinya jale-jale. Yo mungkin dak lama donyek baca itu soalnya mangkok caro itu namparalu mala kambo kaban menarangkan soal ramuan penyakit dalam. Oh baik penyakit malah datang di lain atau penyakit sudah berparang atau kok kanai barang kare ba itu bana keceinya. Oh ditarangkan segala ramuan paube penyakit dalam kok jurus ba itu pulau kunci-kuncinya lah diagi. Oh sadang baca itu malah macam itu agak laliu malah inyek langgai urang kanari bijaksana apa saja nan disabui Cina tadi lo artikan cara liu. Oh sainggonya sadang baca itu lu sempat dolai liu mangecek nasi latibo di sinun. Nasi latibo malah kini disiinun lah disuruh makan malah badannya apalah kata malah inyek langgai. Nak kandung malah dangakan bana sekali-sekali malah tamu datang makan bersama lah nak badan kita. Mandanga kata dari ayah lah makan bersama-sama nan Cino dake ayahnya nan inun dake mandinya ba itu bana kalau makan. Oh apalah samba malah nangka dibuwe iyo samba malah silado kutu iyo bacampu malah jogoriang ikan malah nandi batang aye ikan gariang jo ikan udang. Apo pangato malah badaninyo kaganti sayu kalau makan tinganau rimbo pagatonya. Kopo patay Cino namo tinganau rimbo malah pagatonya wala makan malah sama so itu dibilang laurang Cino tadi. Sadang makan malah kalau disabui kuoknya tabang kubung raba pandan tasanda di ujungnya nasinya suuk tulang lama pandangan kainun juga. Katampat ladang boleh katampat babaju dalam separang apa boleh buat di mulutnya malu. Lamanya bui anai.
Sudah makan malah sudahlah minum agak saja waktu itu naliau malah sinyek langgai. Olah digiliang-giliang malah rokok nipa, rokoknya itu baru nanado. Rokok nipa timbako padang di Bali duo sabenggo. Sudah nikah bawa ke ladang, co itu kami dilanggai ko. Nande untung malah kadia malah sambil meminum air juga sambil merokok baso itu. Obatannya cino kainnya dangadinya sabananya apa nampatui botarimo nye. Oh apa nampatui lanyek botarimo bakato lainnya malah inyek langgai. Ko itu malah dusana tanyo nanta sabui kami dilanggai. Ko iyo terkenal tenju langgai. Oh tapi sebelum lah tenju langgai malah bahagian sebelum dusana batarimo. Ditantuan hitam putihnya, dicaliak duduk tagaknya, dipandang bananya nyato nama napatui ka ditenju. Bakato lainnya malah orang Cina diambon dak jale donyek ciek juo. Kok iyo ndak jale malah di dosana ambil ayam dalam kandang. Oh diambil ayam dalam kandang, ayam na jantan tumbuh rembai. Ba itu bananya kini dibawa malah kedake ini. Satu tiba lah dako ini langgai. Lo ambil sekali malah pisau nan tajam. Satunya ambil bola pisau tajamnya. Nyatokan sabalun nyatonyo. Adokan sabalun ado. Dirikan balun tadiri tabuak maripat jo hakikan. La nyato pandang ma'arifat, la yang malah pandang syariat. Diam di dalam malah siku lima. Olo kunci seluruh malah pintu darah. Lo bala ayam idui setitik darah. Tak main lihat Tuhan. Oh baru lo calik malah di dalam malah tubuh ayam. Calik mana lancik sabananya. Kalau di kami malah secara siko dikaji urik dalam badan. Nama liputi sekalian alam, nama manui sekalian runggo. Sebanyak ayat di Al-Quran 6.666 baitu urik dalam tubuh. Oh dek banyak talita sabui, dek baragam murid tak bilang. Duduk-duduk cek nasabananya, dudukkan ke tali tujuh iko di kami orang Minang. Oh kalau di kami malah Minangkabau kok tiba cek di tali tujuh. Duduk kepada malah Al-Fatihah dari tujuh tali tak bilang. Duduk ke tali lima. Mangkok lima cek tali tasabui dek lima rukun nambah pakai. Dari lima turun kampe yon cek. Oh nampak kejadian manusia. Ampe sahabat nama jago. Ampe di luar ampe di dalam. Nasalai tali bailangkan. Nasalai tali cek bailangkan. Balataan bana tuma jauh-jauh. Talatak di tulang punggung tabuju sama juaras. Kating dak do tepucuk bulik ke bawah. Dak lo taurek tunggang. Nanti go nyoncek tali nan nyato. Tali pertama kok disabui iko banamo tali sanggeni. Nan dua tali rohani. Ketiga tali kasih sayang. Basilang cek malah tali di tangga. Melalui tali kapusik. Kok iko tali nan tagadu. Jatuhnya ketujuh malu.
sasaran tenju cek kami dilanggai ko tali tigo cek tali banamu dipilin tali ketigonya nanti go tungku sajarang nanti go adat orang pakai nan adat basandi sarak basandi kita bula tali tigo dipilin satu tak jadi satu malah tali gadang antara jantung di hati tampu alam gantuangan buaya di sini nanti jula ince olah ditibokan sadang de inya malah sama so itu dang adi inya sabananya sasaran sudahlah jale tujuannya sudahlah tentu apolo kato palape Apolo kato mala palapenyo ba itu banatanyo inyo mandanga kato nanco itu menjawab lainnya langgai tadi sabalum kato disabui bismillah la biada olu Onam bismillah malah la biada olu ba itu caro wala kami dilanggai ko indak maila do dari Al-Quran indak menyimpang pada ayat ba itu bana kece inyo sadang untuang kadia malah kalau di Cino malah kadi bilang kok la jale sasaran tenju mungkin pendapat tak nyobaco kekuatan dalam sudado apalagi kalau ditambah jo kato disertai ayat di dalamnya tapi samantangnya kok ba itu walaupun lah punya malah tenaga dalam nang kato tolongnya dibarikan itu bana katonya kini lah dicatat mula kini pakai buku tapi penanya ndak lo ado ba itu bana mula kini rupanya malah waktu itu naninyo Cino malah kini yo dari Cino di Cino asa aslinya malah badaninyo nyo ambil saja malah daun kayu nyo ambil arang ke dapur jo itu saja dicatatnya nyo catat bismillah dulu sampai habis sesudah bismillah malah dicatatnya tergantung ma'rifat kita kalau le duduk pandang ma'rifat nan ayat aram kabaduto nan ayat indak kabacali tapi kok marifat nanda duduk ke mana saja kadibau nan hasil dak yo kabatamu sesudah bismillah malah sampai habis sakete ayat liwagi adum jati wahidum jati kum jati katonyo lagi bismillah ju di belakang kato sampai malati lasanang dak paralu doleh dibilang lamo kato dapik mula Cino minta izin nak balik pulang badaninyo sabalum Cino balik pulang nyo imbau dulu sarianun satonyo imbau malah sarianun apa katonyo malah kesarianun minta sikilah ha lama kupiko ha ba itu bana malah keceknya Cino de inyo malah si sarianun ndak tahu caro nang itu inyek langgai tahu sekali Onang dibilang malah
waktu itu ukuran mulainya kababalik. Indak lama dibilangkan tiok minggu barulang balik. Dan kadang sekali sebulan dek lambek lama Cino siko mencari ongkos kakak Cino mencari tompangan dia pincalang. Barapo lama malahnya di sinan 7 tahun malah tinggal di pasir barulang juga kamu dia langgai barulang juga malah kamu dia langgai itu mana malah dibilangkan sadang untuangnya dan kadia malah. Oh rupanya malah nan orang Cino rupanya balik ke Cino di Cino kapan dapiknya kambangkan nanti ju langgai malah nyo kambangkan tapi secara Cino pulo nyo satukan do tanago dalam. Kok dusana mah banyak mencalik ditonton TV musim kini kajo film angkatan 55. Oh dicalik malah film Bruce Lee kok tenju nyolape di Bruce Lee jarang lawannya nandak mati tuan. Oh ala babalik malah dan ninyo kacino naninye langgai kana monyo alemu santiang lah bertambah santiang awak hebat bertambah hebat alemu lah bertambah pulo. Jo alemu gingkang wala ditambahnya meringankan tubuh bisa juga membuat rampah penyakit dalam. Latan sabui kian kumari tamu sawu kian kamari tasabui tiok daerah sampai tasabui kain dopuro mae. Yo sampai tasabui malah kain dopuro waktu itu malah kalau dibilang oke betulan anak rajo Indopuro sadang sakit waktu itu nama ube lai inyek langgai tapi de hasil lai ado sampai sehatnya anak malah rajo Indopuro di pangabisan malah kamau ube mamutusi ube bado akan ayo nalimau malah pangabisan nyo calik-calik kitab mujun lo pakambang-kambang kitab palakia basobok di kitab mujun bertamu dalam paliatan baso nalimau malah kapan utui nanak rajo Indopuro iyolah air karambi hijau tumbuhannya di gunung kulam tuan. Oh dalam pangana malah inyek langgai 2 hari ko baru hari sudah gampung kadang antara baga akaram biaya hijau bak itu dalam panganannya tapi samantang kok bak itu yo biar dicalik lebih dulu nak jale malah rabat tagaknya nak lai metantu yo jo indaknya naruponyo malah ada inyek langgai dipagunokan nalemu Cino tabang maleset ilie gunung tuan. Oh satu tibo malainya di puncak malah gunung kulam eran tacangang malah inyek langgai dak olu awak kok ke gunung kulam dak balubang gadang do modeiko. Oh kinilah ado balubang gadang dicaliak di tapi lubang gadang-gadang mula di sinan nasa takajui dari juo nalari ke dalam lubang. Bak itu bana malah dibilangkan lo danga-danga elok-elok lo danga-danga dinyek langgai kok tibo angin malah sadang sanang sawi tadanga di talingo babu niria air lawi tuan.
Naruponya lubang mala nagadang tadi bekas kalua mala batu akik si pusik bumi balubang ke dasar tanah sampai ke dasar lawi dalam ba itu bana wakatulah itu Darikan poncak malah gunung kulam malayang liau ke bawah kara karambi hijau otak kaji sinaninya langgai mangkok tak kaji pada liau karambi hijau latasul Karambi hijau malala tasul yang lo calik bana peto-peto lo pandang bana be-be dosa bantu manusia Aduh sabantu malah manusia lo pandang bana be-be lo calik bana nyato-nyato kironyo iyo manusia berkat bantuan malah alemu cino tabang malesel yo ke dalam jurang ringan sabantu malah daun karyang nyo sembah orang malah kini nampisan liyo bao kate tabiang satu tibo dia te tabiang Lalio cubo malah kamau be tapi ba apo lah katenggang lei badan liu indak bisa ube dipasang ramuan tinggal di rumahnya tapi kaliau malah inyek langgai nanindak lupa do badan liu lo bantu saja dulu jo tanago dalam satu lo bantu jo tanago dalam nanayi ndak ado do leka disawu ko ado bana labi kumu agak labuki na laruntu la karu aye dari ulu Biarlah kumua badaninya lo pegang malah sultan batua lo bae malah jolemu cino satukan jolemu liu lompek malompek sampai kalanggai na nan baraki mula doa beliau na satu na kamanolong Allah Ta'ala membanakan odek lambe lamo di jalan tibo di langgai kadunya satu tibo meladan ninya dilanggai dibilang padusi liau sarato upi sarianun mencali ayam bawa orang pingsan tagak sagiro sarianun ukuran la aye malah kanyuang ye nyobasu malah lulu di badan satu tabasu malah lulu di badan eran tacangang ninyek langgai siapo kola nak mudo nangko
awak rancak potongan elok pakaian rajo nanyo pakai. Di basuh bajunya malah elok-elok satu dia basuh malah baju tadi lah jani baju ka di basuh baru mailak sarianun serato je padusinya naliau malah sinyek langgai lalu ganti pakaian sultan batu lalu lagi serong kain sarung. Oh satu laki lah kain sarung waktu itu malah kain sarung serancak-rancak kain sarung mereka lamu narang mereka lamu malah narang buwe itu pun kain koleado baju aram pada olu baru babali karang cino atau sodaga na lain-lain. Oh satu lelaki kain sarung lalu laki kan baju dinyek langgai rupanya baju hitam bana baju pada kali pulau. Diambil sekali malah kini yo bungkusannya satu dicalik bungkusannya bungkusan di dalamnya nambah bungkui jo kain si kasumbo satu tampak dalam bungkusan nado babatu para mato nanta pana bana inyek langgai dalam bungkusan badannya kini ado menyimpan kari bungkuk tuan. Oh satu mencalik malah kari bungkut naliau malah tahu sekali iko kari malah pusako Minangkabau talatak di pagar uyuang. Oba itu bana pangananyo ba akok pajako na membawa siapa mungkin nak mudoko antainyo keturun narajo antanyo maliang ba akarinangko. Tapi kok dicalik je wajahnya ndak ada pandangan orang pamal yang naik. Olah dibuik malah ubik penyakit dalam lah diusok-usokkan malah ubik masa itu sarianun bana nama masang. Oh mencali inun dan memasang ubik mandi jo bapak milak sekali ukuran kami ambil angin liu kai laman ukuran pinggan kalau basuh naninun malah kalau dibilang sambil memasang ubik malah kasutan batua nyo pandang juo dan jo sudui mato sulasi mah di tepi pantai ureknya ambun baraselo anta cinto hati lakane sadang lalok ngetampan you. Oh, demai. Sadang de ini malah sultan batua dek lambe lamu nanco itu dek banyak ubik nalaki lah mulai sadar sultan tadi. Satu sadar malah sultan batua duduk sekali malah dari tidur baru bakato inyek langgai.
Anak kandung sultan dangabana usah tasasa dudu ala luko sultan makin badalam yuona Sultan kanai nae di luko dalam luko nyoparana melambo pandangi itu bana la kato inye langgai mandanga kato inye tadi baru bertanya malah sultan batua danga dinini sabananyo ampuni badan diri ambo menyusahkan ini badan diri tapi samantang kok ba itu bari luri nini ambo batanya bari bana mala ambo barumbiang nang kambo tanyoan pado nini dari mano ambo babao di mano kini badana ambo ni mandanga letaknya malah sultan batua onde nak kandung sultan ramudoi kok itu nak ditanyo tadi batamu malah di badan ini na sultan nae sadang pingsan bana ditimbun tanah badan sakare iyo di bawah gunung kulam itu bana katonyo tadi mangkok bobao nak sampai kamari lejale di sultan kini konan daerah nagari langgai bunyo nagari suranti ba itu kece liau kini lajak tadi mana buyong dipinsan maiko baru nak buyong tersadar ba itu banalah katanya kini minum laubi nak kandungi ko ubi ramuan bana mau be penyakit dalam hilangkan luka di dalam di samping malam minum ubi naninya mauri ndak sembarang uri sarato jo katonyo sarato kini jo tanago dalam lupa lurui ure nyonanado nandara tersumbe lalu lapekan ditambah pulo jo minum ramuan ba itu bana malanya kini lah mulai taraso sanang tuan Abiari malah baganti hari ala sehari malah 2 hari lah talok di sultan makan agak saja lah sambil makan bertanya sultan kan ini on ini dan akan bana 100 mandi yang bokini salamu mala ambo disiko mandela paya kamarawat nanini ba itu pulo 100 adi ambo kini siapa kok namo adi ambo lapaya pulo menolong ambo memasangkan mubik tiyo hari membuik ramuan tiyo hari tu bana katanya kini mandanga tanya itu menjawab liu ini langgai kok itu nak ditanya tumpak di anak malah badan kami adik di sultan kecik sultan banamu putih sarianun namanya malah si sarianun inun panggilan malah badan ini ba itu bana malahnya kini bakato lainnya malah sarianun nonde tuan dangakan bana kok namu ambo sudahlah jali nanambo bertanya pulo
Siapa gala jo namo di korong jo kampung mengalapi sampai ke kulam itu mana katanya kini. Mandangala kato tanyo sarianun danga diinun la dia sabananyo kok namo nangka ditanyo banamo Sultan Batua kok nagari malah nangka dibaco lu tahu tujuan kampung ambo jak keti ambo bajalan saja mulai tahu baraka barangki ilir imbo gadang lu jale nagari ambo baduto Sultan disinan baduto malah Sultan disinan cuma najalenyo di badan ambo karai jinjang laboto kapulang membawa batu lainyo kini dilanggai ko batinyo dagang la inun lain dak latan tuon namandangala dan katoco itu baru lesanang melatih nun batanyo pulo dan inyek langgai nak kanduang dangakan bana ambo calik nak ambo pandangi di dalam bungkusan sultan banyak batu nak di dalamnya barupo permato cincin sarato jo karibu kue nak kanduang kato malana itu tersabui saja para mato serato jo karibungku oh madanga dinini sabananya di dalam bungkusan ambo ado babuku silek latu nak kanduang malah Sultan Batua soal buku na Sultan Sabui ko itu ke Sultan bilang indak batamu do nak di badan ini nambah suo dua macam ko ba itu bana malah katonyo kini mungkin nak buku tu kini kondak tertimbun nak di jurang dalam kondak lapik ke lubang gadang nak kanduang kok mandangala kato malah ninik tadi diam saja Sultan Batua tapi biarlah keceinya kok lain dak diambil orang lain dak baado dalam pangana sebab seluruh isi buku lah sudah inyo kuasai yo kini coiku malah di nak kanduang buwe ari nak samantaro kini tinggal di sekolah Sultan dulu malaki nak luko di dalam kega ba itu bana lah kato nyinyek tapi nasabananya nak badan Sultan kini KPK mano rencananya nak kanduang kapai kalunang
Kalau itu melana ninyek tanya tumpak di badannya diri ambo muka si hati kakalunang itu bana katanya kini. Sababnya mangkok nyek caro itu ambo manurui bapak kanduang sarato jo mande kanduang ambo. Manurui sejarah nambo tarimo namande jo bapak kanduang sadang menuju daerah lunang ke rumah mande rubia. Onak kanduang danga kemana nambah sangkutan jo mande rubia. Siapo nanaya sultan anak kanduang Onak kanduang meladang adi sultan ko ayah sultan meladang kaditako biala ninik nak manakoknya walaupun ninik nak bertanya hampir tatakok tuma di badan ninik. Sababnya mangkok nak caro itu nama macik si karibungku Raja Daulat Pagaru yang sultan Raja Daulat nak Pagaruyung banamo si cindu mangato bininya putih lenggoge. Engeni anak Tamanwang mala sultan betua iyo santiang inyek ko kini di malo di liyo dapet kabar di mano di nyo berita dapet baso nempunyo karibungku Raja Daulat Pagaruyung banamo si cindu mangato otuane. Kona mencalik ladan sultan bamanuang bakato sinan inyek langgai nak kanduang sultan batua. Mencalik manuang nak sultan tadi hampir tertakut tuma di badan ini nak sultan manuang kabana mungkin sultan heran jo ambo. Tatakok nampunyo karibungku iyo inyo si cino mato bininyo putih lenggo geni itu ndak nambah manuangkan. Lejale nak di sultan kini nang kami nang sajajaran jarang ndak tahunya naco itu jarang ndak kenal melajo Raja Daulat. Ba itulah kecek mulainya kini sababnya mangkok itu kalau tumpak di badan ini bukan takabur bukan sombong. Nan orang takabur nak uduala jale di nini Pagaruyung jale lo Raja Indopuro. Sababnya mangkok nak caro itu siang siko siang di sinan malam siko malam di sinan. Kok dikaji nak jo pandang batin alam salawe tapak tangan nak kanduang Pak itu bana malah sama so itu sainggonyo lamo di sinan tio ube nang kaba pakai tio ube nang kaba minum.
Tatap lainnya sarianu namantan ube malah kasutan batu ruponyo sama itu dek urang alim timba balik samonyo kuat malah ke agama pandai bananyo menyimpan hati tahu bananyo mambe iman ba itu banalah kaduonyo jari yang punai dan tiak di tangga sumbaba hujan di ulu lamiri mangkok babandakan ati kanai roman lah barubah samanja mulo batamu di mului indah bahasa buian nadiak kanduang anak si nyamuk laden dalam padi cupo di dalam paburasan coa marumuknya dalam hati di muko indah kalian angatan nama biari malah barantiari ruponyo malah nasarian undu joinyo sultan batua kami balaynya di painan hari minggu balai di sago yo coa bana kekuat iman co memandang karena hijau sababnya mangkok melancar itu naninya sultan batua maklum saja badaninya mencali inun melaka malaga tasiro darah di dado gumantar tulang pasandian naninya malah sultan batua tampe tidurnya malah di barando iyo di barando malah di baru rumah itu bana tu kini balerong kece urang dulu kalau balerong malah nana dotu lai babate malah tampe lalo juapo bate tampe lalo bakanya mula misi yang rimbo di sini nale lalo inyo itu lodin yang tampe lalo balantai lai jepalupu satyo inun mula keturun janjang sibu anju saja dibalik lapik misi yang rimbo anyamnya memang jarang-jarang kaparak laden bulia kaparaknya menabang tabu di sultan saja inun nanampa inun nanaram mado tahu tuan main tai saja dibalik melalapik masih yang kok dikaji-kaji lah secara kini duyalah canggih cara kini onat aratinya melalapik masih yang bakaco film hitam pulo dari dalam tampak memandang orang di luar tak katahu doleh jelo maladan nurek sare tumbuhnya malah kini dia sabala jalan dak jale di nun baso awak lekana intainya malenggo juo kabajalan
Oh kalau si Inun kadi bilang mani-mani jo tabu di gurun mani na sampai ke pucuknya. Oh kalau si Inun malah nyokat turun bagalui lenggang malah dirusuknya. Ayam dipa awi lanak rang pondok na bagati hinggalah dipawitan kalau si Inun lekamalenggo linjue sado onyo lepasan dian pajalanan adola banamo pajalanan asila ganjo lulu padopai suri inalabi bak candoba ayang labayang nabi pajalanan arak la kata tunggang alutala antong la patah tigo gajatala antong tunggang balik samik tapi ya aramati ilalai. Oh alun mencalik dorang malah serancak kok rancak sinun malah kadi bilang ndak tabado do karancaknya nangkok kaning pawa dilayang pipinya asam saule juangnya mana suntong gapang galaksan bak lima rangka. Orang buik panjang malah mayang taurai talingo talapu liyo kalau naninyo daguaknya kini daguaknya awan tagantuang nanta mari bakata-kata sakata tunangan palu sakata tunangan luku sakata dandam ndak jadi. Itu rancak malahnya sarianun jari lantik malah kini bak si gulandak di Indopuro orang ambil pangunta banang kok kandak kita berdua biarilah badan dak pulang bak itu bana keceinya. Oh sadang untung malah kadia malah kok dipinggang malah karanggo naik. Nama aluminyo tu kini batinyo jerong parik padi tumik mandamai talua buruang ngampu kaki bungka setai. Orang pencantik bungo ini pandai panikamnyo cari parik padi awak rancak malah gak pandai membuik dandam. Oh sultan tadi sehat malah sultan batua maklum malah dirinya kini kok siang hari malah kanamonyo kok pai sultan ketapian kok manjalo sultan di tapian sari anun memilih ikan. Kok mana bang tabu malah sultan batua sarianun pulau mengubahnya bak itu wana malah kini rupanya malah sama so itu batang pandan dan dilubuk sari baduri sampai ke ujungnya. Oh mande jo bapak lah mencari lah tahu apa isinya dia. Oh kalau naninya malah sultan batuanya suko duduk malah tapi aye mambalakang juo ke pondok memandang kai gadang. Oh kalau nya calik di sinunnya pandang juo saja di belakang hati bakucak malah memandangi di mulut sagan menyabuian.
Oh kalau naninyo malah Sultan Batua, awak rancak jangeknya kuning malah agak pandai rambutnya karwik tanggung pulau tuan. Oh nantanatai malah bunga tanatai tumbuhnya sadang tapi rimbo. Coy ko hati mungkin ko lakanai kudunya nampak sayang juga tuan. Naninyo malah Sultan Batua coy itu pulau malah dalam hati dimului alun tasabui anado lepado satu hari. Na Sultan Batua sadang karimbo mencari rotan mukasihnya kamambue malah tali buaya nak baayun-ayun di halaman. Sadang karimbo malah badan Sultan baru bertanya lah bapak kandung bertanya mandi pado anak nak kandung pupiak sarianun. Babana-bana lanak jo kami baluri-luri lanak kandung kok kami caliak piak kami pandangi kami komudolo jak dolunya antara si upiak malah jo Sultan Batua lagak lain bapak pandangi lata simpan sayang timba balik na menyimpan sayang yo nak timba balik di mulut nanindaknya tak katokan bakato sinan sarianun tanyo ayah ado sajo tanyo mandi ado sajo. Oh kami ndak ado kece inyo ndak ado sayang timba balik lagala ayah mandangan. Oh tando gala ayah bakato danga diupik nak sabananya. Kata luak lapik boleh kata luaknya membali lado sasantiang kamanyuruk di nan tahu tetakok you.